Амар сайн, хүндэтэ харагшад, үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Александр Цыренов. Тэндэ байһан арад зон маниие ехэ һайханаар угтаа гээшэ. Хүүхэлдэйн үльгэр театр холуур ябаһан гастрольһоо ерэбэ. Гоё байна, тэгээд иимэ түрүүшынхиеэ иимэ шанда хүртэхэдөө. «Вся Бурятия» гэһэн сэрхүүшэдэй мүрысөөнэй дүнгүүд согсологдоо. Энэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Заншалта ёһоор буряадай театрнууд шэнэ жэлдэ багашуулдаа зорюулһан зүжэгүүдые бэлдэдэг ха юм. Тиихэдэ Хүүхэлдэйн үльгэр театр «Байгалай басаган Ангар дүүхэй» гэһэн буряадай мэдээжэ домог Донецкэ болон Луганска уласуудай тайзан дээрэ дурадхаба. Артистнар 6000 километр зам гаталжа, харагшадаа урмашуулжа ерээ. Энээн тухай тодорхойгоор манай хөөрөөндэ. Январиин 5-һаа 11 болотор Хүүхэлдэйн үльгэр театр Оросой Холбоото Уласай Соёлой яаманай дэмжэлгээр Донецкэ болон Луганска уласуудаар гастрольнуудые үнгэргэжэ бусаба. Тэдэ 25 жэлэй туршада уластаа мэдээжэ болоһон «Байгалай басаган Ангар дүүхэй» гэһэн зүжэгөө олондо дурадхаа. Бидэ иимэ зүжэг хаража үзөөгүйбди гэжэ. Хүүхэлдэйн театр иимэ ширмэл гэжэ һанадаг байгаабди гэнэ. Иимэ амидыгаар гаража, гартаа хүүхэлдэйнүүдые барижа, тиимэ нэгэ ямар бэ даа нэгэ шэнэ жанраар хаража байхада ехэ һонирхолтой байна. Тэгээд таанадуудай зүжэгэй хүгжэмынь ямар гоё гээшэб, хубсаһань ямар гоё гээшэб, зүжэгшэднай ямар гоёор дуугарна гээшэб гэжэ. Тиимэ, манда ехэ магтана. Мелитополь, Луганск, Алчевск, Антрацит, Донецк хотонуудай болон Красноармейска һууринай ажаһуугшад буряадай домогто зүжэг хаража хужарлаба. Тэндэ байһан арад зон маниие ехэ һайханаар угтаа гээшэ. Тэгээд манай зүжэг «Дочь Байкала Ангара» гээд зүжэгыемнай ехэ һонирхожо, ехэ баяртайгаар уярлажа хараа. Тэгээд минии һанаад үзэхэдэ, манай зүжэгтэ харахада, харагшад гансал үхибүүд, хүүгэд бэшэ байгаа. Зариматайнь олонхинь ехэшүүл байгаа. Тэгээд үхибүүд аба эжытэеэ ерэнэ, харана, хуу һайса харана, нюдөөрөө харахада ехэ сэдьхэлынь хүдэлжэ, ехэ һонирхожо манай зүжэгүүдые хараа һэн. Зүжэгэй һүүлээр тэдэнэр үшөө нэгэ бэлэг бэлдэжэ, гол шэдитэн жабар үбгэнтэй, онтохонуудай болон мультфильмүүдэй геройнуудтай программа дурадхаа. Ехэшье, багашье харагшад тэрээнһээ ехэ урматайнууд үлэбэ. Ехэл һайнаар ошоод ерээбди шэнэ регионуудаар. Тэгээд үхибүүдшье ба ахатан хүнүүд ехэл дулааханаар маанадые угтаа, ехэл анхаралтайгаар шагнаа маанадые. Бидэн зүжэгөө харуулаад, үхибүүдые баярлуулаад, нюдэнь баяртай харахада, зүрхэндэ зохид байгаа. Ородоор хэлэхэдэ, наша творческая миссия была исполнена гэхэдэ болохо. Тус театр Луганска болон Донецка арадай уласууд руу хоёрдохиёо гастрольдо ерэбэ гээшэ. Энэ удаа тэдэнэр зүжэг харуулхаһаа гадна сэрэгэй тусхай ябуулгада байһан сэрэгшэдые дэмжэжэ, шухала хэрэгсэлнүүдые асаржа, нютагаархидтаа дамжуулаа. Уласаймнай үшөө нэгэ театрай зүжэгшэд энэ жэлээ баһал амжалтатайгаар эхилбэ. Монголой эгээл томо UBS Media Holding «Дангина» гэһэн уран һайханай фильмтэй танилсуулба. Монголой энэ түсэл зохёолгодо Хоца Намсараевай Буряад драмын театрай түрүү зүжэгшэд сэхэ хабаадаа. Энэ хадаа хамтын үндэһэн ба ерээдүйе онсолон хөөрэлдөөнэй, соёлой андалдалгын шухала зүйл болоно. Түрүүшын харалган ямараар үнгэрөөб, харагшадые юун хүлеэгээб гэжэ манай сюжедтэ. Тэр басаганаас яг одоо зүрх сэтгэлээ татаж ав. Умардын буряад хүн чамд таарахгүй. Би эрхэтэйг хайрлах болно. Дангина! Ехэ хэмжээнэй шэнэ кино түсэл бэелүүлгэдэ монголой болон буряадай зүжэгшэдэй холбоо харилсаан бүришье бүхэжэбэ. Монголой эгээл томо UBS Media Holding буряадай ододой хабаадалгатай «Дангина» гэһэн уран һайханай фильмтэй танилсуулба. Кинонойнгоо премьердэ ерээд байхадаа бидэ ехэ баяртай байнабди. Тиигэбэшье ехэл һанаагаа зобонобди. Энэмнай һайн гараба гээшэ гү, олон ехэ ажал хэгдээ гээшэ ааб даа. Бидэ кинодо буулгаһанайнгаа һүүлдэ хэдэн жэл үнгэрбэ. 2022 ондо Буряад Уласаймнай 100 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан Балхажав Захирал ерэжэ, энэ кастинг үнгэргэһэн байгаа. Домог суута хоёр отогуудай, уһанай болон талын буряадуудай хоорондохи дайн тухай эпическэ үльгэр энэ фильм дотор харуулагдана. Олон зүжэгшэдтэ энэ түсэл ехэ хэмжээнэй кино буулгалгада түрүүшын дүй дүршэлынь болоо. Мүнөө ехэ томошог кинодо, томо ажалда, томо кинокомпани яагаад ажалаа ябуулнаб, яагаад хүн бүхэн хүдэлнэб, художник юумэнүүд, костюмернүүд, не знаю, бүхы хэр профессиональнаар хүдэлнэб гэжэ шэнжэлжэ, ойлгожо, хаража, хадуужа байхада ехэл һонин байгаа. Тус фильм 2022 оной зун Монголой Хэнтэйн аймагта буулгагдаа. Зүжэгшэдэй бүлэг хэдэн һара соо үе сагай оршон байдалда сүм орожо, тусхайтаар баригдаһан һэеы гэрнүүдтэй хотодо ажаһуугаа. Монгол буряад арад зон аха дүү болоно гээшэ ааб даа. Тиигээд Монгол сайхан орондо манай буряад тухай кино буулгахадань бидэ ехэ баяртайбди. Тиигээд лэ, иигээд лэ саашадаа лэ иигээд лэ харилсаатай, бэе бэеэ үргэжэ, бэе бэеэ дэмжэжэ, һайхан кинонуудые буулгажа, зүжэгшэд танилсажа, иигээд байхада гоё байна. Зохёохы бүлэг тус фильм ород хэлэн дээрэ оршуулхаар түсэблэнхэй. Тиимэһээ буряадаймнай харагшад һаяын сагта энэ ехэ эпическэ драмада дуратай зүжэгшэдөө томо экран дээрэ хараха аргатай байха. Намсалма Борбонова, Буряад ТВ, Монгол Уласһаа. Үшөө нэгэ һайн һонинууд һаа. Оросой хэблэлэй һайндэртэ зорюулан олондо мэдээсэл тараадаг ажалшадта шагнал барюулгын ёһололнууд үргэлжэлһөөр. Энэ удаа Буряад Уласай засагай газар Буряад Уласай Толгойлогшо Алексей Цыденов тэдэниие амаршалба. Буряадай ниислэлдэ «Вся Бурятия» гэһэн эгээл үргэн дэлисэтэй, нэрэ хүндэтэй сэтгүүлшэдэй мүрысөөндэ хэд илагшад болооб, хэд гүрэнэй шагналнууд, хүндэлэлэй грамотанууд болон үнэтэ бэлэгүүдээр урмашуулагдааб гэжэ удаадахи хөөрөөндэ. Эрхим сурбалжалагшад, хүтэлэгшэд болон зураг буулгагшад. Улаан-Үдэ хотодо «Вся Бурятия» гэһэн сурбалжалагшадай мүрысөөнэй дүнгүүд гаргагдаба. Хэмжээ ябуулга Буряадай Толгойлогшо Алексей Цыденов амаршалгаар нээжэ, сэтгүүлшэдые саашадаашье можо нютагай ажабайдалда эдэбхитэйгээр хабаадажа, тэрэнэй хүгжэлтые урагшаа дабшаха, дэмжэжэ байха хэрэгтэнь этигэжэ байһанаа мэдүүлээ. Дорогие коллеги, а я вас осознанно называю коллеги, не просто земляки, не просто друзья, а коллеги, потому что мы все вместе работаем на развитие нашей республики. Мы учреждаем отдельное новое звание «Заслуженный работник средств массовой информации». У вас своя работа, у вас свои заслуги, а почётного звания такого отдельного, утверждённого законом, не было. Иимэ һайн мэдээсэлээр энэ үдэшэ нээгдэжэ, нэн түрүүн гүрэнэй шагналнуудаар, хүндэлэлэй грамотанууд болон үнэтэ бэлэгүүдээр мэргэжэлтэд шагнагдаба. Оросой Холбоото Уласай тоо оньһоной хүгжэлтын, хэлэхэ холбооной болон олоной харилсаанай яаманай шалгарһанай албан зургаанай тэмдэгээр «Хэлэхэ холбооной мастер» гэһэн нэрэ зэргэдэ Светлана Намсараева, «Бурятия» сониной эрхилэгшэ, шагнагдаа. Ганса минии габьяа бэшэ, намтай олон хүнүүд сугтаа хүдэлдэг. Тиигээд энэ наградаяа бултантайнь хубаанаб. «Вся Бурятия» мүрысөөндэ 16 шэглэлээр сурбалжалагшадай ажал сэгнэгдэһэн байна. Буряад ТВ субагай хэдэн хүдэлмэрилэгшэд мүн лэ үндэр шангуудта хүртөө. Буряад хэлэн дээрэ гараһан эрхим дамжуулга гэһэн шэглэлдэ субагаймнай сурбалжалагша Александр Цыренов хоёрдохи. Ниигэмэй сүлжээндэхи мэдээсэлэй хуудаһануудта гараһан эрхим толилолго шэглэлдэ СММ мэргэжэлтэн Олеся Нанзатова гурбадахи һуурида. Дэлгэсэй зураг буулгагша Нима Раднаев эрхим телебуулгагша шэглэлдэ илажа гараа. Басам гоё байна, тэгээд иимэ түрүүшынхиеэ иимэ шанда хүртэхэдөө һонин байна. Мэдээсэлэй дамжуулгын эрхим хүтэлэгшэ, гэр бүлын үнэтэ зүйлнүүд тухай эрхим материал гэһэн хоёр шэглэлнүүдтэ манай сурбалжалагша Намсалма Борбонова түрүү һууринуудта гараа. Нэн түрүүн бүхы энэ Буряад ТВ-дэ ажалладаг суг ажалтанаа амаршалха байнаб. Энэ манай бултанаймнай үрэ дүн болоно гэжэ һананаб. Тиигээд өөрынгөө талаһаа иимэ хоёр түрүүшын иимэ һуури эзэлхэб гэжэ одоошье һанаашьегүйб. Телесубагуудай сурбалжалагшад, зураг буулгагшад болон хүтэлэгшэд уласайнгаа ажаһуугшадта шэнэ һонин мэдээсэл дамжуулха зорилготойгоор үдэр бүри ехэхэн ажал ябуулжа байдаг. Суг ажалтанаа үндэр амжалтануудаарнь халуунаар амаршалаад, гуурһаниинь үшөөл хурса болог гэжэ хүсэе. Гэрэлма Жигдэлмеева, Намсалма Борбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай сэнхир дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.